Цӕгат Ирыстоны скъоладзаутӕ абон лӕвӕрдтой иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн уырыссаг ӕвзагӕй. Санитарон домӕнтӕм гӕсгӕ фӕлварӕн цӕудзӕн дыууӕ боны, ӕртыккӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм июны. Ӕртӕ сахаты ӕрдӕгмӕ рауагъдонтӕн бӕрӕг кӕндзысты сӕ зонындзинӕдтӕ. Алы кабинеты дӕр кусдзӕн видеоцӕстдарды системӕ, цӕмӕй фӕлварӕн ӕнӕуаг хӕлдтӕй ацӕуа. Ацы аз фӕлварӕн дӕттыны фӕткы цы ивддзинӕдтӕ ис, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Дзырды нысаниуӕг сбӕрӕг кӕнын, ӕрхӕцӕн нысӕнттӕ хъуыдыйады мидӕг раст сӕвӕрын ӕмӕ сбӕлвырд кӕнын тексты сӕйраг хъуыды. Ӕртӕ сахаты ӕрдӕгмӕ рауагъдонтӕ хъуамӕ баххӕст кӕной дыууын авд хӕслӕвӕрды. Фӕлӕ сӕ куыст райдайыны размӕ уал хъуамӕ байхъусой фӕлварӕн аразджыты бӕстон амынддзинӕдтӕм. Ознакомиться с результатами ЕГЭ вы сможете в школе или в местах, в которых вы были зарегистрированы на сдачу ЕГЭ. Хъӕстуаты Зӕлинӕ фӕнд кӕны тӕлмацгӕнӕг суӕвын. Уырыссаг ӕвзагӕй уӕлдай ма чызг дӕтдзӕн фӕлварӕн истори ӕмӕ англисаг ӕвзагӕй. Йӕхи цӕттӕ кодта тынг бӕстонӕй, уымӕй дӕр цалдӕр азы. Уымӕ гӕсгӕ дзы ныфс ис хорз зонындзинӕдтӕ равдисын ӕмӕ бӕрзонд бӕрӕггӕнӕн райсын. Мне не совсем сложно самое. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕхи хорз куы бацӕттӕ кӕнай фӕлварӕнмӕ, уӕд дзы зынӕй ницы ис. Фӕнды мӕ ӕппӕтдунеон ахастдзинӕдты къабазимӕ мӕ дӕсныйад сбӕттын. Нӕма йӕ зонын, кӕцы горӕты ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕудзынӕн, Мӕскуы кӕнӕ Петербургы. Дызӕрдыг нӕ кӕнын, хорз кӕй ныффысдзынӕн фӕлварӕн. Медицинон пункты дохтыртӕ цӕттӕ сты экзамены рӕстӕг сывӕллӕттӕн баххуыс кӕнынмӕ. Бахъуаджы рӕстӕг сабитимӕ кусынц психологтӕ. Куы тыхсой, уӕд семӕ ныхас кӕнынц, цӕмӕй сӕ зӕрдӕйы ахаст фӕхуыздӕр уа. Уырыссаг ӕвзаг кӕддӕриддӕр дӕттынц фылдӕр рауагъдонтӕ. Ацы аз фӕлварӕн цӕудзӕн дыууӕ боны, ӕртыккӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм июны. На русский язык в республике зарегистрировано. Уырыссаг ӕвзаг раттынмӕ сӕхи фӕнысан кодтой 4000-мӕ ввахс рауагъдоны. Ӕдӕппӕтӕй регионы ис 13 пункты. Зӕгъӕм, кӕд фарон аттестат райсынӕн уырыссаг ӕвзагӕй фӕлварӕн дӕттын нӕ хъуыд, уӕд дзы ацы аз та скъоладзаутӕ хъуамӕ райсой баллты ӕппынкъаддӕры бӕрц. Аттестат райсынӕн скъоладзауты хъӕуы ӕппынкъаддӕр 24 баллы райсын. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ацӕуынвӕнд чи кӕны, уыдон та 36 баллӕй къаддӕр хъуамӕ ма райсой. Абон иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн радтой куыд ацы азы, афтӕ фароны рауагъдонтӕ дӕр. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ базондзысты дыууын дыккӕгӕм июнмӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Рӕмонты Олег, Ирыстоны хабӕрттӕ.